Vasta aiguhisena mie rubein sellittämä omie juurie da tuttavustuma karjalase kulttuura. Löyvin moisie dieloloi, kumbaset oldih miulla lapsuosta tuttavat, ga lisäksi äijä uutta. Vasta ei niin ammoin piäsin tarttuma omih karjalaisih juuriloi. Kulttuurin jäljellä ottamini on ollut jykiä prosessi, sen tähän olen itken niin apiesta kuin niin ilosta. Vasta jälkiaikoa olen toveessa ellentännyt, mitä minun oma karjalaisuus minulle merkitsee. Minun karjalaisuo kuuluta äijät väkevät tunnot, kui hyvät, mukai pahatki. Karjalaisuo liittyy tunnot hätken oldi, trauman periä vieristynnyöt. Ta sentä ellentän, miksi minun suun aiempat polvet olla nähty karjalaisuuttu negatiivisessa vallos. Toitsi olenkin itsekin tuumainu, ku kai dielot oltas kebiemmät, ku enni konsu olis alkanu tuttavua oman suvun historie, ta tuuma ja karjalaiselle roinnuttu vierytty. Allussa mie tuogie epäröitsin, voinenko kutsua itsiedäni karjalaiseksi. Tuumaitsin äijä sitä, mimmoista nykyajan karjalaisuus voi olla. Toitsi minusta tuntu, jotta en ole kokonani, Ibo kunnollinen karjalani, sen tähän kun moiset stereotyypallise karjalasuo tavallisesti liitetyt dielot, kuin perehkeskeisyys, käsiruovot ja piiruanpaisto ei pätä minun kohdalla. Tuogiehis mietin, onko olemassa toisia nuoria, ket ei duumaittaisi näitä dieloloi tai piettäisi niitä tärkielöinä. Vot karjalaisuus on näkyntä vaikuttanut minun perheessä, koska siitä ei nikonsa ole paistu. Nyt onko jos miulla luja tulto, jotta minun pitää ottua karjalaisuus jäljellä tai jatkua karjalaisia perinteihin. Elyä karjalaisena. Miulla on huove minä nih päivänä suoriutua karjalaisiin kruuttiin tai osuttua ylpevyys karjalaisuostani kaikkien nähen julki. Hiljakkasin oma ellentäminen sit, kun karjalaisuus on vuitti minuun, on lujennut. Se on minun suvun historia, tai minun tuliaiku. Se on minun koji. Minun jokapäiväinen identiteetti jo on karjalainen. Karjalaisuus on keräällä kaikis minun eloksen huittilois, enkö minä ole minä ilmaisi. Se kuuluu minu alkajien lapsuos, tai tulieaikassa keräällä kaikes, mitä olen. Tai konsusen panen peitto, kaimavuu kokona, i tovellinen minä. Enämpiä en myönny hiljenemä. Muista tunnehtaa jygiä sanella. Tuntuu kuin mitä to voitte itsestä puutuis, kun ei oikein tiedä, millaiselta alovehelta oma sukuta perehtulla. Mie rupein enämpi sekuitsemma omia sukujuurie, tai sitä, kusta myöt tulemma tai mitäpä se miulla tarkoittaa. Etsi miun omua mennyttä tai miun suvun historiata. Tahoin tietiä ammusemista ajoista tai aivin vain enämpi. Tämän etsinnän aikana karjalaisuus merkitsi miulla enimyöllä vuoponta tieton kerrottui muistoloi Karjalasta tai heidän evakkomatasta. Mieluvin kirjoituksia Karelian nisma tai assimilatsiehna tai uuve tiot, milloin mä äijä sinettyti tai atkeloitteti erityisesti sen tähän, jotta assimilatsieta on roinyhi minun oman suvun piirissä. Karjalaisuus on pitän peittiä. Mennyttä etsiessä mie unohin, jotta nykyisyys tai tulevaisuus kannetta pitemmällä. Unohin, jotta karjalaisuus tapahtuu nyt. Nykyin olen opastun arvostusta buoponta tieton heidän lapsilla tai punukoilla annettua kulttuuraperintöä kohta. Olen oppin itsenäisesti etsiä tietoa karjalaisua nä, lisännyt karjalaisen perinteen roolia minun jokapäiväisessä eloksessa. Otan osua karjalan kielen kurssoilla ja löydän toisia karjalaisia nuoria minun elokse. Tionetsintä vaiheen jällessä ellenin, jotta karjalaisua nä voi opastua ja katsomalla tulia aika. Mimmonen on karjalaisien tulevaisuus? Mitäpä mie voin itse ruotua, jotta se olisi valkeampi?
hävitetty. Avonaseksi revitty. Ta tapettu on minun doroku oman suun luo. Salvattu jykien lukul. Ta äijäl traumal. Olen opastun kylittämä syrjinnän. Mi tulo eteh karjalaisuosta paissessani. Ka toisien karjalaisien piellä valujat vihapakinat, sua huomoama epäkohat. Kumpa sie on jälläkin mien yhteiskunnassa. Niistä kaikitsi tulla miulla miele oman ämmöntä ukon kertomiset. Jo yksistä ihmisien tietämättömyys satuttau. Kun sanon, jotta olen karjalaini, inehmiset voivat kysyä, elikkä suomelaini, tahi, elikkä venäläini. Suomelaisuoksi laseta kaikki, meiltä omittu, kisottu tai hivottu, ka venäläiseksi panna semmoset kohat, kumpaset on reissattu muiden tahosta, jaksua pois. En ole suomelaini, enni venäläini, vaan karjalaini. Ka sen kertomini varauttau, sen täh kun karjalaisuus ruvettas vielä painama alas, ta miusta poikkes. Miu äitiin suku on Joakkimasta lähtösin. Hyö muutettiin sottoa pakkoa Suomen puolelle, eikä karjalaisuvesta ennen ja sen jäljestä haasteltu mitteä. Sitä ei vaan ole saant haastoa. Kun mie olen kysynyt asiasta, olen saant vastaukseksi, jotta net asiat ollaan liika kipiät ja vaikeat, niistä ei haasteta, älä kysy. Miun mummalla on karjalaisia vaatteita tallessa, ja mie olen nähty yhden valokuvan, jossa miu isoissa ja vanhemmat seisout kotiinsa ajassa Karjalassa. Koista ja Karjalasta haasteltiin vain vältellen ja supattamalla. Mie kannan sisälläi ylisukupolvissii traumoi, valtavaa kuormaa, jota on vaikea purkoa tai panna sanoiksi. Mie ikä voin Karjalloa, jossa en oo ikännäi käynyt, ja kottii, jotain tulee ikännäi näkemmeä. On kipeiduuma ja kuet malta omuolipo oman suvun kielty putille. Etkö ne tiiä oman kulttuuran tabua? Ja perindehty. Sukupolvel päin toiselle siirtyi traumu, luodiu opastuntan jygieksä. On äijy dielua, kudamis emma sen täh dietoinke paissu. Ja äijih tie moih neskoi, ei meidän perhes viekin sanota ni mitä. Olen itkenyt Karjalan juoh liittyjen traumojen täh äijän juossuun. Ja toitsi duumaitsin, ku viikse tämä itku, niin konsu ei loppee. Vieläkin miulla toitsi on yhden yksinäinen olo. Tunnen itseni yhden ristikansan suuruseksi diasporaksi. Suuri on ikävä. Mie atkaloitsen sitä, jotta karjalaisuus miun buabolta ei tietota ryössetti. Miulla pitää nyt se uudessa löytiä. Toitsi aivin vain, mie epäröitsen tai iten kärsin milma ennen elänysien tuskua tai elän keralla toisien nuorien epävarmuoloissa, jos jo olenkin omani sellittän. Toitsi tuntuu, jotta aikaisempien sukupolviloin traumoin sellitän täi ni konsa tulee valmeeksi. Karjalaisyhteisen löytäminen on puitto koti myöstymini. Se on väkiä toisista nuorista, ket juota tietoa Karjalasuosta tai pietä meitä ylähänä. Hosni katselen vain pilveksistä, yhteisö luotiumista pikkuista rohkiemman tai varmemman. Samoin milloin tulee turvallinen olo aina, kun se näkeyvyn vanhempien karjalaisien kerran. Silloin tulee tunto, jotta kuulun yhteen ilmataivahalliseen suku. Kaikkea syrjintä katsomatta, se on väkiä siitä, jotta olemme yhdessä. Meidän perheessä ei ole paistu karjalaksi, ka karjalan kieli on tärkeä osa minun omaa karjalaisuutta. Se yhdistöi minut muih karjalaisi kuin Suomessa niin venyähän Karjalassa. Kieli ruotau ikkunana kulttuuri. Tai vaikka en maha siitä ylen hyvin, on siitä syntynyt minulla mitystö sytämen kieli.
En suota vielä suorittua karjalankieliseksi sanoiksi monimutkaisia ajatuksia, kun karjalankieli vaikuttaa omissa joka päivä. Meillä on yhteinen kulttuuri takieli. Taho sitä on kuoteltu jaksoa meiltä monet suot vuvetki, myö olema yhä tiellä, myö elämä. Näitäs miettimyö mie suon väkiä silloin, kun seinät kuovuta vielä. Tahon passi poja kaikkia karjalaisia, meitä. Passipo. Toitsi viegi havatsun sih, kun minulla on lupa olla karjalainen, da sih, kun karjalaisuus on dielo, kuta mua ei voi ottua minus iäre. Minä kuulun karjalaisen yhtehistö, minä olen karjalainen. Olen karjalainen. Minulla on oma rahvas, oma kohtu muaelmas, se andau vägie. Hätken minä varain sanella omalle puobelle, kun olen ottamas järille oman suvun kaimattuu kieldy. Ja kulttuurua. Konsu jälkimäen ruohti kerdoa, kun olen ruven opastuma karjalan kiele, hänen muoman kiele. Kuda ei siirtynyt lapsille lipopunukoille, hänelle kyynlet nosti silmi. Vikseen nikonsu olen nähnyt händy, nengomannu, osakkahannu. Buopon reatsi andoi minulle toivoa. Toina karjalaisuus voipi konsuta olla hänellekin moinen dielo. Kudamas voit olla ylbei. Oma karjalaisuus kasvantuta sen ellendäminen olla ollut yleen suuri kepientys, ta olen yleen ylbei, kun voin kutsua itseä karjalaiseksi. Tahton eliä muailmas, kuduas jogahine karjalainen voipa olla ylbei omis juuris, kulttuuras tai identiteetas, ta kuduas karjalaisien tuli aiku roih, valgei. Duumin kun ylpevyys siirtyy ristikansas päin toise, muka ei toivo. Maltanemmo toivuota duumaa ja parempoa tulietu aikua, sit maltetahi toiset. Sen jälle se roih tode. Jenti itsekkiä, mihin tuuvin poika jäi. Kullasta liekuttelen, liekuttelen lintuain. Jos tuuvin polu poijai, lintu laiha lapsuseen. Tuonne suuri esottua, tasa Martin tappelu. Miss on verta piellä polven, talmua jalan tasat. Miss on pietä kun mä tästä, sekä hiusta kun kulosta. Hiukset suolle virvelo, suolle virvelottomaa. Silmät suolle karpaluk, suolle karpalottomal. Veri suolle ruosteek, suolle ruosteettomal. Sormet suole virveloik, suole virvelottumal. Mientie itsekkiä, mihin tuuvin poika jäi. Kullasta liekuttelen, liekuttelen.